Sidadaun ne'ebé lori osan cash liu montante 10.000 no la iha deklarasaun husi alfándega konsidera krime. Kestaun ne'e hato'o husi deputada bankada CNRT, Carmelita Caetano Moniz, relasiona ho membru KHUNTO na'in-rua, ho inisiál MK no MBA, ne'ebé tenta atu lori osan 130.000 ba liur, maibé Polísia Imigrasaun prende ona osan refere iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro. Deputada ne'e hateten, tuir lei, sidadaun ne'ebé lori cash ho montante liu 10.000 tenke halo deklarasaun husi alfándega, nune'e esplika osan ne'e atu uza ba saida no osan refere sé nian. Buat ida ita lori osan cash ba halo viajen ne'e, ne'e la'ós Timor de'it, ne'e regra internasionál mak define. Ema ida kuandu atu lori osan cash liu hosi aeroportu, sa'e aviaun, nia másimu ne'e mak 5.000 de'it. Labele liu hosi 5.000. Tanba kuandu liu hosi 5.000 ne'ebé ke detektadu iha aeroportu ida, ka ou migrasaun sira detekta, ne'e krime, ne'e labele. Ne'e sira tenke informa kedas ba autoridade kompetente, hodi mai halo prosesu kontra, tanba ó tenke deklara katak osan sira be liu hosi 5.000 ne'e mai husi ne'ebé i sé nian. Labele. A não ser se nia lori osan liu hosi 5.000, cento e tal mil, duzentos e tal mil, hira ka, atu to'o milhões ka. Ó lori kuandu ó halo deklarasaun ida. Ne'e ita halo deklarasaun, i deklarasaun ne'e tenke mós mai husi banku. Ema hotu-hotu iha lei nia oin hanesan. Kuandu tama ona prosesu da justisa, la iha membru governu ida atu ba intervein. Ne'e membru governu ida-ne'e mós komete irregularidades. Ne'e mak ema bolu dehan abuzu de podér sira-ne'e mak ne'e. Ho nia be podér ne'e ba intervein katak labele kaer. Lae, ba iha ne'ebá, ema sira be pessoas de imigrantes, imigrasaun sira, ema sira aeroportu ne'ebé ke kaer, entrega tiha ona ba PCIC ho Seksaun Investigasaun Kriminál, PNTL, la iha membru governu ida atu ba intervein ne'ebá, husik sira halo prosesu. Nune'e mós, deputadu Joaquim dos Santos Boroluli konsidera sidadaun ne'ebé lori osan sai ba liur ho montante boot, maibé la iha deklarasaun, ne'e hatudu dezobediénsia ba lei. Evita ema labele halo evazaun ba ita-nia osan. Para ita-nia osan labele sai ba liur, se lae ita-nia kaixa bele mamuk. Ida-ne'e, ne'e di'ak ba ita-nia nasaun. Ne'ebé sidadaun sira ne'ebé lori osan liu 10.000, tenke, até órgaun Estadu mós atu lori osan liu 10.000, tenke halo informasaun ba órgaun kompetente, osan ne'e atu ba la saida. Atu ba seminár ka, atu ba saida, sira-ne'e tenke esplika hotu. Porque se sidadaun ida de'it mak lori osan sai boot, ne'e tenke ser. Tuir rezolusaun governu tinan 2009, artigu 2, bandu sidadaun atu lori osan ho montante liu 10.000, sai husi aeroportu ka fronteira sira, bainhira liu 10.000, tenke hetan deklarasaun husi alfándega, ba motivu husi osan refere. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.